Pronto? Pronto, Don Beppe, a me mi chiamo, io sono Mimmo, però mi conoscono come Liluccio. Come? Come Liluccio, Liluccio Ricuttaro. O ricuttare? E va a fare ricotta un altro pizzo pure? Io ci pure. Pronto? Sono pure il corno vostro. E non hai capito, e quando buono buono su che corno meglio che fa? Chiedo come regola il corno longo la visita tu, per un dia non sapesse sempre, tiene il corno che longo che fanno antenna, hai capito? Cornuta. Oh mia merda, tu è tutto capricchino, si dà un essere Ah, cristiano, ciao Beppe. uno cambia apparecchio. Ah, cioè, non dovete farlo, bisognerebbe un fascio. Vabbè, si mi sporca. Pronto? Sì, buonasera. Oh, mi sporco. A me... Mi sciasotto, zelluso, cornuto, piego, cravatta, zimbara. E che ti dici? Dici ancora. Ti hai scoperto di dire qualcosa per mamma. te. Per mamma te non dice niente. A mamma te non ci metto francobollo. Com'è il francobollo? Come? Com'è il francobollo? E che l'ha fatto il martello stasera, noi ci hanno messo vicino per, per, per ci far vedere la pensione un domani. Prima moglie, Ma chi è? pronta? Io, Io. io, mamma te, E tu? mamma te mamma. Io mamma te tu. La canzone stavo cantando. Mamma è morta. E allora mamma va qui il pigiama e la va su in giro in miccia. Hai capito? Hai capito? Volete calmare un po'? allora? Uomo sporco e tu tu si chiama me, hai detto che la mamma è morta. Ma Ma il pigiama e la va su in giro in Ma mo ci va miccia. con il pigiama, sapete? Senza pigiama. A calma nuda. Sono sporco. Pronto? Sì, gli chiedo. Sempre l'avvocato. mi Avvocato, avete sentite, avvocato, sentite. Ma voi ci volete rompere il cazzo stasera? Don Beppe, ascoltate. Don Beppe, Dite. mi dà allora. Hai capito che si ha spaccino e l'avvocato, io sai poi capito. Pronto? E io sono perché le conosciuto prima essa, all'avvocato di Mondesso che era, pronto? Ferdinando da Cerniera. Ah, è un paese questo. Ah, si chiama un paese che si chiama Cerniera. Ma è quello paese che si trova vicino a un bacio cazzo di cima. Allora, mi ero su, su, fate, tipo 88 anni di me.